kodi imene iliyofunikira kwambiri pa foni yanuyo komano mwina mwake simmaziwa ndi kodi ya *#06# imene mukapanga dial imakuoneserani email namba ndi email namba ena mwina simmaziwa kuti imagwira ntchito zotani. Ndi kodi ubwino ya email ndi chani? Ubwino woyambatu ndi kuti ma network operators akamapanga trace phone ikakhala kuti foni yanuyo yabedwa amagwisa ntchito email amene kuti apeze foni yanuyo. Inu kuli njiratu ya Google account imene umatha kupangira trace phone yako ikabedwa. Komatu umene utu umakhala ndi zofokesa zambiri chifukwa kuti umafunika kuti phone iyo ikhale kuti data on, location yakhale on, komanso ikhale kuti phone iyo mwina sinaflashidwe. Ndi pamene phone yanuyo imapezeka. Komatu mukagwirisa ntchito email imene ikupita nayo kuti ene muloko Airtel uja amatha kupanga trace phone yanuyo oloita flashidwa chifukwa kuti email imakhala kuti idakalibe chimozimozi. Ubwino wachiwiri ndi kuti imakuthandizani kuti mwina mwake mudziwe kuti phone yanuyo ndi ya original. Email itu imasunga zinthu zosiyanasiyana kuti mwina phone yanuyo ndi ya kampani yanji, inapangidwa siku lakuti, zonsezo zimaonesa kuzimenezo. Kodi ubwino wachitatu ndi chani? Tiwuzeni mu comment section ubwino wachitatu komanso maubwino osiyanasiyana a email. Ndengati kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonye osayera kupanga follow. Tiye tionanso video study.